nangokwazi kwakhe kwenxa engaphambili. Ela ke njengoba umongameli bebeka ithuba ecaleni kule nkonzo yempiliso, nakhe ndiwayeke kancinci amabali okuphiliswa, kodwa ndimise apha esitikini lowo ungumphilisi. Mele nje mna uba ndithi befundisi bam, inyanga enkulu ikhona. Yabona xa kuphekiwe kuyaphakwa, imbiza zawube zivuthiwe. Kodwa ndaqaphela phoda uba xa kuphakwa wonke umntu funeka abe neplate yakhe. Ziyeke zazito zingaphambili ezithi imbiza ivuwa ngumpheki. And xa kuphakwa ngelishwa ukutya kulingani ngoba akuphakwa ngomatshini. Kodwa into eyincede xa kuphakwayo into yoba umntu ajonge iplate yakhe. Kwenzekile ngelishwa uba ugaleleke undwendwe, seyimbiza ziqweliwe, uye kufuneke lo ophakayo ancame yakhe plate. Funa nje John uphosa intambo umuntu olapha abambelele kule ndawo ethi yena lowo ekhutshwe ngecebo elimisiweyo likaThixo nangokwazi kwakhe kwenxa engaphambili. Incwadi yezenzo zabapostile ibhalwa umvangeli uLuka, a well-known educated Gentile, umuntu ofunde wacici inki. Abhale levangeli kaLuka agqibele ngokubhala nale ncwadi yezenzo zabapostile. Kodwa yonke lento endiyifundileyo xa sawuthandaza, if you look at igenre okanye itype le yebali, this is not a parable story. This is a narrative story. Endifuna xa sawuthandaza ndingamoshanga xesha ndithethe ntsumpa apha ngoPetros, umntana se-fish and chips, ngoba uyise uYona usomashishini owaziwayo eGalili othengisa iintlanzi. Baphuma xa sawuthandaza abafundi bakaYesu kwintaba
yeminqumo apho bebeyothandaza khona. iBhayibhile ke bathi xa besehla bagqithe Bethani naseBhethefage bazofika apha eJerusalem. iJerusalem indawo esingareferisha kuyo as a centrality of worship. Benyuka babheka kwigumbi eliphezulu apho babehlala khona, ekhutshwe ngecebo elimisiweyo likaThixo ngenxa enokwazi kwakhe kwangaphambili. Xa befika egumbini eliphezulu, uPetrosi wemoto okokuqala apha phakathi kwabafundi babaliwe apha, oJohane noBartholomeyu nabanye beba-11. Watshintsha intetha xa kuphunywa emthandazweni, wathi makwenyulwe kureplacewe umuntu ekuthiwa ebizwa uJudas. uJudas ngulowo wathengisa inkosi ngeponti eleshumi. Kuthiwa wathi xa ethengisa inkosi sothandaza wawa ngobuso, kwagqabhuka isibilini zakhe. Kuthiwa lathi igazi lakhe xa lichitheka, laa ndawo yathiywa kwathiwa igama layo yiAlkedari, oko kukuthi umhlaba wegazi. Wema uPetros wathi ngenxa yoba uJudas engasekho, uYesu ehambe naye neenkathazo zakhe engazange wamchwethela ecaleni, kwathi uba wayengene ngobumenemene waphelela esithubeni, ngoba abantu abafumana izitonga ngamaqhinga abafika apho kubhekwa khona. Uyawa ngobuso. Amende ngcwele kaThixo. Kuthiwa xa kuthiwa uPetros makwenyulwe, bamisa amadoda amabini. Kwamiswa uJoseph ekuthiwa xa ebizwa nguBarsabas, hayi uBarnabas. Elinye igama lakhe ekuthiwa xa ebizwa nguYusto. Wamiswa nomfo ekuthiwa xa ebizwa nguMatiya. Kwathi emveni koba kunomineyithwe la magama, kanti banomineyithe belibele uthandaza qha. Phakathi nendawo sekunomineyithiwe, kwabakho ohlekelwa umoya kaThixo, wathi masithandaze. Kwathiwa xa kuthandazwa seyemila amagama, wathotelwe bamakathandaze. Wena Nkosi ungumazi wentliziyo zakho, walatha phakathi kwaba babini, ngoba ungaba mhle apha, ufaneleke xa ujongwa ngenkangeleko yangaphandle, kodwa xa uzawuthatha ubulungiseleli obupostile, kudingeka kwaba owethu uThixo akukrobe ngaphakathi. Uba uzayilungela na le nto ekuthiwa mayihanjwe, wathi apha emthandazweni yalatha phakathi kwaba ababini, kwakhutshwa apha ii-ballot papers. Amandla kaThixo
icebo lawela kumntotota ebizwa Matiya. Hamende ngcwele kaThixo ekhutshwe ngecebo elimisiweyo likaThixo ngenxa enokwazi kwakhe kwangaphambili. Yabona ndoda sawuthandaza. uPetros bazawuthandaza. Uma okwesibili eme ngomhla wePentekoste. Hamende ngcwele kaThixo athi kayamayo amise phakathi kwala madoda uYesu athi nonke niyamazi yinkunkela ekwenzeni imiqondiso nizibonile izinto azenzileyo. Hamende ngcwele kaThixo lowo wakhutshwa ngecebo elimisiweyo likaThixo. Lento yenzekayo emhlabeni ayo idea yakhe kodwa licebo likaThixo. Wathi uThixo ebona uluntu lonke luwesonweni, imiphefumulo yonke ihlala lishweni, uThixo wethu wabuka icebo. Amende kaThixo ekhutshwe nazothandaza jona ngecebo elimisiweyo likaThixo. Amende kaThixo uyabona icebo likaThixo lingekafiki nokufika elozowulanda umntu apha ngapha kwamafukufuku nobugqwayi babesono nozophilisa iminwenwe laprofetwa empota ingeke minoma icebo likaThixo. Kodwa xa liprofetwa kwathiwa ngubani na okholiweyo ludaba lwakhe nengalo kaYehova ityhileke ubanina ubayomkhonzi wenyuka njengegada phambi kwakhe njengesumela eliphuma elizweni elingumqebethu engenasithomo nomkhankambula. Wathi uThixo engikhupha ngentleko wamthembisa kodwa wathi ngiyakumisa namakhulu alame namanekhoba igunya ekubeni yena ewuminyele kufeni umphefumulo wakhe. Yakhutshwe ngecebo likaThixo. Hamende kaThixo laprofetwa lingekafiki. Kwathiwa xa liprofetwa lizawuthi limisiwe likhona apha phakathi kwenu, nilinyonyozele libeke phaa nilifraqele. Ngoba kakade udemiwe ushiywe ngabantu indoda yomfanelwa eqalene nesifo ekhutshwe ngecebo likaThixo. Laprofetwa jona xa sawuthandaza icebo likaThixo laprofetwa. Ngoku uyabakhumbuza apha uPetros xa sawuthandaza uba ukhutshwe ngenxa yokwazi kwakhe kwangaphambili ngecebo likaThixo. Amende kaThixo uyabona njengekhutshwe ngecebo likaThixo xa sawuthandaza laphinda wathi xa efikile apha emhlabeni jona kuYesu kaThixo waphinda wabakhumbuza utatothile eqonda uSimoni selikhepho elibona ligalelekile icebo likaThixo lathi xa lingena etempileni ukuze lenziwe ngokwesiko lakwaJuda waphonga wathi uyamdululela umkhonzi wakho elenkomo into zonke ngobalisi lakho ngoba ligalelekile.
wathi elibona likhalelekile icebo likaThixo, wathi lo umiselwe ukuwa nokuvuka kwabaninzi waselayini, nakuba abe ngumqondiso oxhasiweyo. Ndizawuthamba ezi zinto uhambubambelela ngazo ziza kuphoxa kaThixo. Ezi zinto oyame ngazo ziza kuphoxa. Ramenela Thixo, uyeke ukhutshwe ngentlaba elimisiweyo kukaThixo elisuke nina namenzi. Saphoxa ezi zinto uzithembileyo. Yabona uyakwazi umntu abanjani basamthandaza oyame ngento zalapha asukana ngenye imini esavela kuzo afike kusithiwa zilele kuthiwa kwaleyinto kwathiwa kuzo ngeli xesha besinamagama amakhulu athi forever living. Ukufa usigoqe lapha nangapha forever living. AmenekaThixo ekhutshwe ngentele oyimisiweyo ikaThixo elina nimenze into engento. AmenekaThixo yabona londiyena ekhutshwa kwabantu. AmenekaThixo wabhala uAmbrose wathi uthe wena wakube wenyule umsebenzi wokusindisa abantu abasidela isisalo sentombi ngokukhutshwe ngecebo likaThixo. uYesu kaThixo, amende kaThixo, sandahambe ngidala uYesu kaThixo, njengoba wayekhutshwe ngentelo wabheka kanye kule ndawo wayethunywe kuyo ePortland akazange ahambe dlala, wabheka kanye apho wayethunywa khona. Ndizowuthapha andiyazi mna into ekurhawuzelelayo, izivubeko nezigala onazo andizazi. Ramenye kaThixo, kodwa uyeko wakhutshwayo kodwa xa kuprofethwa ngaye akukho mafutha aqholiweyo na elinyaphi, akho mathunga negqirha nakhona uzobotshwa ukwephuka kwentombi yawasekhaya wakhutshwa ngecele. Uyabona uYesu ngoba uyabo kwi-initial plan kaThixo, whilst God wanted to control humanity, people were so ambitious ebakhangele Eden to an extent that they built a tower of Babel. Ngoba babefuna ulingana noThixo, ngokuThixo sisithi thina baphathe ubaphathanise babe bona befuna ukuzisa ngobabo. Amende kaThixo waxabana uThixo nabo. The broken relationship kicks in with immediate effect. Waxabana uThixo nabo ngoba uyababamba
uThixo icebo lakhe lathi hayi baxolele izilando zabo zibalele kuyo. Amen kaThixo. uThixo ebanike ekuqaleni izinto zonke bafana nasizwa bafika bamthazona bamthela bamshiya uThixo okuthwa ngeke akanza uzuqonda ukuthi uThixo akakhumbi kuphela nomasipayeki mhla alaywa eJupiter ayicebo likaThixo loyokubahlangula from all forms of oppression. Coming to Uthixo wenza icebo. Uyabona icebo ayonto yenziwa kuwe ngenyawo icebo. Icebo kuthatha ixesha kakusenza icebo ngoba funeka kubonwe kahle into yokuba lizawuachiva ntoni icebo. Wathi uThixo xa ekuphi inkokeli yihlandithume amubheke kufaro uyobalanda lathi icebo likaThixo futhi icebo likaThixo xa lingakade liya-interrogatwa khamene kaThixo wali-interrogate uMoses wathi kandibuza uba ndithunywa ngubani thini wathi uThixo kuye usuthi ndinguye udithumile khamene kaThixo kodwa jona xa icebo likaThixo lingathi lifuna udaka ngenxa yokude bendlela nezinto ezenzeke eRefidim nezinto ezenzeke eMara nezinto ezenzeke khamene kaThixo kwindawo ngendawo waphinda uThixo waxabana nabo umfundisi umdingi wathi xa xabana bendidaniswa sisizukulwane esi iminyaka engamashumi amane aba ngabanikiziyo ilahlekayo abazazanda indlela zawo ngendafunda ngawo okusinto wamthathi abazongena ekuphumeni ayethengwa abaxolele waphinde waba enhlutha uThixo yaniyaka waba enhlutha uThixo. Uyabona uThixo wethu ndizowuthapha xa ndiyeka if une-feeling yoba wenze mistake ebomini suba nentlutha. We are worshiping God who allows pretense. Lo Thixo esikhonza yena uyayi-allow iyithene xa kungekho off-ramp engaphambili. Aphinde uThixo athi jika sizoqalela amene kaThixo uyayi-allow uThixo kodwa iyithene ngoba wayengafuna ushiya nomnye ukhutshwe kokwabo ngekelo elimisiweyo likaThixo uba zobalanda khamene kaThixo azobalanda xa uThixo ubulahlekile ekubuyisela endleleni yenyaniso simvumtwapha seyesitithoba sayijikeleza intlango enkulu eyoyikekayo sade safika eKadesh Barnea ngoba those who trust in God will always reach their destination. Ekhutshwe ngecebo elimisiweyo likaThixo. Amen likaThixo. Ayizowutsho ndizowuthapha kuni ndizowuthi andiziyeke ezi zinto nixhomekeke kuzo ziza kuniphoka ezi zinto. Nguyelo owathokelwa thina
ekhutshwe ngecebo lokuze sithi xa sibulale emhlabeni enza uThixo wethu icebo. Amen kaThixo. Uyabona xa esensikelo ndiniyeke ulenza sowuyi-reject, u-outcasted, u-marginalized for the reasons that you do not even know. Kodwa xa esensikelo akele ngalonka ibhatha naselona lirejectiwe. Wathi bayavela kwakwabo uzonini nanini elikwayedeni kota kwakho ubani na uzakho avele photela simdaka ingubo zakhe wathi ndim namkhulu ukusingisa endindedwa esikoflelweni ngasinyatsha ndinomsindo ndingancediswanga ngoba ndakhutshwe ekhaya ngecebo lakho. Phaya utatomncinci ekwamkhamkham wayephangele izimali uthi wayephangele eParis kwemayini ekuthiwa xa ibizwa usewadela utsho uthi wasawuthanda ekhutshwe ngecebo elimisiweyo kaThixo. Uthi xa zinokuphindeza mfana umsebenzi wakuqala jona wangavezwa kwibhulethini utsho yena utatomncinci wanga-advertayizwa kwi-social platforms. Abantu kudala babeqashwa kwaTemba utsho utatomncinci. Uthi abantu mfundisi utshatsho babeqashwa kwaTemba. Uthi kwake kuthi xa kufuneka ushortlistiwe sizokhothuka ndiniyeke kufuneka unyobe uba unedocument esishotayo ukwenzela uba nomndini igama lakho lingene kwi-alpha list yabantu abazawukhwela ibhasi ebheke eRhawutini uyosebenza. Uthi utatomncinci mfana ndabhasa loo nto mna ndanyoba kakuhle igama lam langena kwi-alpha list. Uthi umvinjelwa saphele eGoli. Uthi kodwa lalikwazi uthi selisilethiwe langena kwi-alpha list. Into ezawuvele kukhane ithesti yokugqibela eyisenziwa xa kufikwa eRhawutini kumatshini ekuthiwa ngumqwashiyo sizowuthenga sakramente. Uthi jona umqwashiyo yimatshini etesti temperature apha engqondweni emzimbeni ukuba izawulungelana na nobushushu obusemathukuthukini omhlaba. Uthi mfana ndaba sithesti yomqwashiyo utsho ndakhwela ikheji kwafuneka ndibheke eshiftini ngaphantsi emajukujukwini omhlaba kuyo. Uthi sakhwela ngofo. Uthi mfana ndakhwela ngomngcwaba ngamaphakathi kwala madoda. Uthi yho ladutyulwa ikheji yagimiseleka ubheka phantsi komhlaba. Uthi umvitshana ndabambelela ngalakazi ndabuza abantu abakhoyo ibhrikwaphi amenye kaThixo ngizomnyela. Uthi la madoda ejora amuwa ngentsini mfundisi utshatsho. Uthi yathi ekugqibeleni begqiba umhleka bathi kuye mfintshela ezona ayinabhrikapha zisodwa apha ukontrola walo simshiye apha ngasentla. Amen kaThixo.